Intanto grazie per quella cosa che state facendo, di quelle magliette, une robe vergognosissime che sta andando alla grande, tutta beneficenza, no? E allora bisognerà darvi due, tre robettine nuove, come quelle dei tre vecchietti che avevano, sai, 90 anni, 90 anni, allora si cjatin e dîs: "Ma Pieri, cemût vadie tu cu le femenute? Cjale, dîs la veretât." "Jo o cjoli ancjemò chês robutis blu, sâstu, chês robis chimichis che a dan, eh? Però une, dôs voltis a setemane jo cu le femenute o rivi ancjemò a fâ. Sâstu cuâl è il problema? È che le schene, no? Che mi bloche, mi tacone le schene, no rivi plui, no?" Chel altri: "Invezit jo, ancje jo o cjoli chês robis chimichis, cumò al è il Cialis, Cialis, nol è plui il Viagra, al è il Cialis, viodis di visâti. Chê robe ca, e ancje mi, une, dôs e tantis voltis, cuant che no soi tant strac, ancje trê voltis al mês, però o rivi a fâli. Sâstu ce che al è il problema? Il problema è che cu le catarate no viôt un cazzo, no? No viôt nuie, no?" Chel altri: "E tu, Franco?" "Ma jo invezit benissim, no cjapi nuie, ben, verementri ben, le femenute che no dîs nuie, brave, brave, brave." "Scuse, Franco, ma se al è 20 agns che tu sês vedul." "Viôtu, e je le memorie, mi tacone."